Vas thib 24, 25 lub 3 hlis 2023. Lub pob tsuas phas xas no kuj nyiaj. Peb tej zej tej zos nyob no xwb tab sis muaj neeg siab phem na mus hlawv. Peb nyob qab tsuas kiag xwb. Xyoo no ob zaug, hlawv ob zaug xyoo no na. Muab hlawv ti nkaus pub saum ub, twb xav tias tseg cia kom zoo nkauj no los neeg siab phem lawv muab hlawv lawm. Lub caij no yog caij ntuj qhua xwb, lub 3 hlis 4 hlis tes tab tom ua qhua xwb tes yog tib ntaus ntais xwb tes yeej pais li lawm na. Hmoob, twb xav tias nyob ze qab tsuas na tseg cia kom zoo nkauj no los tseem muab hlawv kub hnyiab tas no thiab. Pob tsuas phas xas na lub no na, lub no lub pob tsuas phas xas. Tsis paub tias yog neeg nyob qhov twg mus hlawv na. Kub hnyiab tas pub saum ub, yog ntoj saum cuaj saum ub na. Pub cov niag soob tom tswm yom, soob tom tswm na, lus Nplog tias maib hau, lus Hmoob tias soob tom tswm na. Kub pais rau sab pub tom ub lawm, yog ntxeeg los rau sab tom no na. Ci nplaim puag saum ub na, saib nej puas pom na, kuv muab xoo kom ze zog rau peb saib na. Puag saum no na, ci nplaim saum no. Tshab, tshab pua, 200, 300, 400 deb. Koj nyob siab saum koj saib no mus zoo nkaus ze ze xwb. Kuv hais tas tas, los hlawv puag nram qab nram no na, los hlawv nram neeg ntxhov pab nram no xwb na. Me liab me cuam me kab me nas khiav tiag lawm, nej tsis khiav mas plaub kub hnyiab npaj no na. Tab sis tsaus ntuj mas thaij nej saib na, tsaus ntuj mas thiaj zoo nkauj, tsaus ntuj mas pom cov nplaim taws lawm xwb os, nruab hnub no. Kuv hais tas tas na. Lub caij no ces tsis zoo ntaus ntais tom tej li na, lub caij no na, yog zoo yam txheej thaud, no xab maim thaud ua tej tsev nqeeb ces me nyuam yaus nyob vaj nyob tsev ces yeej tsis tau luag tso me nyuam yaus nyob na, tib ntaus ntais xwb ces phov vab tias nplaim tawm plaws nplib no ces tsev kub hnyiab tas li no lub caij no na. Hmoob twg tseem tuaj muab hlawv, ntshe lawv cog pob kws tiag lauj. Kub muaj ceem heev, nplaim taws loj tiag tiag lawm. Nplaim taws loj tiag ntau plaws saum ub li na. Tseem kub zoo tshaj lawv cov teb lawv muab hlawv cia tau ib ob hlis no na. Nplaim taws mas muaj ceem tiag tiag. Tsis tsa. Tseem kub zoo tshaj lawv cov lawv luaj teb na. Nplaim taws mas tsis loj tiag tiag. Kuv yog twb hais xyoo no tsis qhuav npaum xyoo ib os, xyoo ib tsis qhuav tshaj no. Xyoo ib ces du lug no tej tid na. Lawv hlawv tas ces peb mam li mus yos saib puas muaj tej nyuag mab tej nyuag plis kub hnyiab saud na. Liab mas ntshe khiav tiag liab, khiav nce saum pob tsuas saum koj los nplaim taws tuaj muab tshawb saum koj thiab mas ntshe sawv khiav mus rooj teb twg lawm. Los sab nraud los neeg nyob sab nraud los hauv no neeg nyob hauv no tuag peb qho lawm saud. Liab liab. Ntau plaws saum ub, lub ncov cua me saud na. Tshuav me ntsis tes ntau saum ub na. Saum ub na, ntau plaws saum no lawm. Tshuav me ntsis saum ub tes ntau plaws saum ncov cua saum ub na. Tab sis yog kub hnyiab no ces pob zeb tsis qhuav heev lawm. Ces lwm hnub ces ntuj los nag ces pob tsuas ntog li tus ib thiab tiag. Tsis muaj soob ntoo tuav ne. Tab sis yog nws cov saud nws poob ntog los koj hais puas ti teb mas thaws tuaj na. Pov ti xwb xwb. Qhov tim cov soob tid nws tseem qawj mus puag tom ub tob tob. Yuv, tej saud tuaj mus tua tua nas saud loj mus tua nas. Tab sis yog nws poob nws poob li. Nws poob cuam luaj tom no na, nws poob tsis poob ntwg lawm. Kub hnyiab tag tag Hmoob. Mej mas txawj txawj hlawv tag tag lauj. Ntau plaws puag saud no, tshuav me ntsis ces ntau plaws saum nrov tsuaj saud ni. Kub nyiaj loj tiag tiag cov phooj ywg na. Pob tsuas pov xeem. Npais taws loj tiag tiag. Qhov no tsaus ntuj ces twb npaum no lawm ces. Qab ntug xa maj liab ploog xwb na. Zos nyob puag tim no xwb na, zos ces qhov tawv tawv teeb tawv fais no na. Ho tim no ces pob tsuas xwb. Kub muaj tseem tiag tiag, tsoom ntshai tiag tiag na phooj ywg na. Cov ntuj tsis los nag pab tuaj cov thiab lauj. Yog lawv hlawv teb ho yom. Saib kuv saib ntshe lawv hlawv teb tsaus ntuj yog no. Yog kub hav zoov. Tab sis mas ntshe kub nyiaj los yog lawv daim teb lawm qhov kub tiag. Lub roob dub loj loj ntawd puas yog? Lub tom tas li lawm ho tam no kuv tau 10 hnub 10 hmo tsis tau tuag, tsis tuag. Kuv tau 10 hnub 10 hmo xam maj tsis tuag li. Loj tiag. Kub loj tiag tiag cov phooj ywg, txaus ntshai tiag. Xam maj pais tuag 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 tau 10 hnub 10 hmo tsis tuag li. Lub caij no leej twg hlawv teb los xyuam xim. Ib pliag kub zej kub zos kub lawm tej teb ntoo yaa. Zos ces nyob hauv qab xwb na. Cov phooj ywg, txaus ntshai tiag tiag. Lawv kho nag loj loj cuag tes tuag tas tiag. Es yog los nag lawm. Hlawv teb tau xwm xim lawm cov phooj ywg, tsis yog hlawv tog lawm hlawv. Ntawm koj ces yog kis ces rov qab 10 hnub 10 hmo li, pem tiag. Qhov liab liab muaj ceem tias nplaim taws xwb no cov phooj ywg na. Nplaim taws xwb lawm tej ntawd na. Qhov no tsaus ntuj na, no yog ntsuab hnub tshav kub kub me ntsis sov ces npaum cas thiab. Heev tiag tiag no cov phooj ywg na. Kub loj tiag phooj ywg. Muaj ceem tiag tiag.